أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يحمد على مكروه سواه، ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا من الراشدين. أما بعد. Bugun o'qiydigan darsimizning temasi Muaviya radhiyallohu anhu. Yani bu sahabini tanıştırıp ötecek. Huve Ebu Abdurrahman Muaviye ibn Abi Sufyan. Muaviye ismi. Ebu Abdurrahman kunyeti. Ebu Sufyan mı kunyeti? Onun ismi başka da ismi. Kâne min azama rical. Bu katta çoğun kişilerinin birisi. Er-rical müşahede Ravuz aşında kaz kişiler. Aşında kişilerinin en katlılarından tebuleydi. Çoğun işini kıldığan, kerek kıldığan ayında kişilerinin en katlılarından tebuleydi. Ve huve mimmen ketebel vahye beyne yedey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin huzurda, aldıda vahiy yazğanlarından te. Resulullah'ın ondaki, onun içindeki vahiyini yazan katipleri vardı. Şunun katarından idare edin. فَكَانَ اَمِينُهُ عَلَى وَحْيِ رَبِّهِ جَلَّ وَعَلَى. Şuna o, Resulullah'a Allah Subhanahu ve Teala'dan kelgen vahiyge işençlik emin kişi deb qaralgan zat idare edin. Yani Resulullah vahiyini hatırcam bulup yaz deb yazdıgan. O binasını qaytib qo'ydigan ya binasını yondan qildirgan bunda ishonchli dememişti, ishonchli. وَكَانَ مِنْ أَكَابِرِ الْعَرَبِ نَسَبًا ve kurban minhu sallallahu aleyhi ve sellem. O yakın tuqqanchilik jihatdan, nasab jihatdan Resulullah'a yakın, hem nasab jihatdan en isli nasabdan bo'lgan kishilardan teri. Arabning kattalari demak. Nasab jihatdan arablarning kattasi. Yani Resulullah'a tuqqan keladi. Çünkü Ebu Sufyan deb bunda kelsa Resulullah'ın cho'ng dadalarining birisi tutishidi uni. Haza sharafal islam. Haza degan erishdi, egalladi degandek. İslam şaraftiga, yani Müslüman bo'lish sharafiga erishdi. Va sharafi suhba, ya'ni sahoba bo'lish sharafiga erishdi. Allohu akbar. Başına oxirida yezmagan sahobalar. Ha, yezmagan. Shu Rasululloh un katibni maxsus shu vahiy yozishga ishlatgan. Vahiy yozgan chog'da uni bilan yig'ilib turganda o'tamizmi? Bir kuni masalan bir vahiysi Muaviyaga, bir kuni vahiysi Zayd ibn Sabitga, bir vahiysi falonga bunda o'qib ishlatgan. Rasululloh yozdirib mangan. Akabir degan so'z masalan mahalisini tutmuş qilib hadis ilmida bu. Rivoyatul akabir anil asag'ir. Yesh cho'ng mo'yis cho'nglar masalan kichiklardan rivoyat qiladilar. Mesela 60 yaş degan bir odam 15 yaş degan bir boladan hadis anglab rivoyat qilgan bo'ldi. U 60 yoshgacha anglamabdi bu. 15 yoshli bolalar bir yerdan anglab kelgan bo'lsa, undan anglasa rivoyatul akabir anil asag'ir bo'ldi. Cho'nglar, yesh cho'nglar, mo'ysizlar o'zidan kichiklardan anglagan rivoyat qilgan hadis bo'ldi. Jalla va ala, Jalla va ala nima bo'ldi? Ulug' bo'lgan, ustun bo'lgan zot. Azza va jalla deymiz-ku. Allohu taala degandek. Haza sharafal islam. İslamga musharraf bo'lish ashunda bir martabasiga erishgan. Va sharafas suhba, sahoba bo'lish sharafiga munoil bo'lgan. Va sharafun nasab, nasibi isil, sharaflik ashunda pak nasabdan bo'lgan. Va sharafal hilmi, yana keng qusoq, afuchan bo'lish sharafiga erishgan. Hilm degani bizda bu tuqqo, yani cezalashqa, o'chirishga aldirmaydigan, achchig'ini biz achchig'a yuradigan degan. Al-Halim. Ittaqi ghadabal halim iza ghadab. Achchig'i kelmaydigan, kam qo'saq odam, lekin achchig'i kelib qolmasin. Achchig'i kelib qolishi chatoq. Va sharafal ilm, ya'ni taqa ilm bilanmi sharaflangan bunda sabit dedi. Rasululloh katib bo'ldi-ku, yosh vaqti taqa shu. Yani Rasulullohga katib bo'lgan vaqti yosh vaqti. Va su'dudal imarati val khilafa. Yana xalifalik va emirlik shon shavkat martabasiga erishgan. Su'dud degan shon shavkat. Mesela Hazreti Ömer'nin vaqtlarida emir oldu. Hazreti Ali'den keyin xalif oldu. Kana aqilan labiban. Nahayat aqil. Labib deganimiz aql o'tkir, chechen degan bu. Mesela ulul albabini deb qo'yamiz var mesela. O'xshash bu labib degan aqli var, aqlni o'tkir. واللبيب بالإشارة يفهم degan so'z. Aqlga ishorat, nadanga yo'ldirib degandek. Shunda hushyor chechen odam. Aliman hakima, o'zi olim, ham hikmat bilan ish qiladigan hakim. Dahiyatan fi siyaseti vel kiyase. Siyasette ve farasette dahidir. Dahiye degan dahi desek bo'ldi. Bu dahi qanday odam? Dana siyasiyon, nait oldin ko'raman, tadbirlik. Shunda odamni dahiye deymiz. Shu Uyg'urcha dahi deb qo'ydi-ku. Lekin Uyg'urcha dahi degan so'z bunda bir rahbarimiz, qo'mondonimiz degan ma'noda keldi. وهو الذي قال لو كان بيني وبين الناس شعرة ما انقطعت أبدا. Mush mashhur iborani qilgan kishi shu Muaviya degan zot shu deydi. Men bilan xalqning o'ttirida bir chach bo'lsa, kichik bir jip masalan, bir chach bo'lib qolsa, bir qil bo'lib qolsa, hargizmi uzilib ketmaydi. Shunga siyosatimizda Muaviyaning qili ya chechi degan so'z mashhur. Bu Muaviya ma kinki Machiavelli bor-ku, Italiyadan chiqqan. U kelish ilgari siyosatning eng nimalarini, ya'ni davlat boshqaruv siyosat masalasini o'ttirg'a chiqarib bo'lgan edi. Ya'ni bu bir katta bir siyosiy yonam. Muaviyaning bu qili degan gap mashhur. Qanday qiladi? Xalq bilan hokimni o'tirib bir nima bir qil bor. Qilni bir ta'sirida ta'sir yukizgan, buni uzatmayman dedi. Qanday bo'lsa xalq bunda qattiq ta'sir bunda qo'yib turib oldigrab bir qadam oldiga o'tirma. Agar xalq bunda bo'sh qo'yib qo'ysa, uni bunda tatib qo'yma. Bunda turgan gap. Amr ibn al-Asmo Qurayshning dahiyalarining birisi. Eng yomon siyosiy ashunda tadbirli kishilarning birisi. Bundan bir kun so'zlashib, sening gumpang nima deb so'rasa, Hazrat Amr ibn al-As ekan, men qanday bir mushkulga yo'liqib qolsam, qanday chiqishimni o'ylab planlab qutulaman deydi. Endi sizning shu desa, men mushkulga qanday qilsam chiqib qolmayman, dastlab solmayman deb sening oldini olaman. Va anada bir qadam ilgaridan bir. Amr ibn al-As. Hazrat Muaviyaning qo'mondoni Amr ibn al-As. Shu Habashdan ko'rib, sabını qaytarib kelaman deganmi? Shu Amr ibn al-As. Ha. Demak, Quraysh shuni bilib yuratgan buni, yomonlikni bilib. Demak, bu Sha'rati Muaviya degan mashhur bir so'z ham. Qalu lahu va kayfa zalika ya amiral mu'minin? Bu qanda bo'ladi ey amiral mu'minin deb ani izohlashni so'ragan chaqda qala kuntu idza jazabuha arkhaytuha. Xalq qilni bunda tartsa asta bo'sh qo'yib beraman deydi. Bo'sh qo'yib beraman arxa degani qo'yib berma tushirma degan. Va in arkhawha jazabtuha. U bunda qo'yib bersa asta tortib turma. Yo'q endi tortishib uzatmay bunda tutib turamiz demak. Xalq bilan hokimning munosabatini tasvirladi. Va kana hasanut tadbir. Buna tadbirlik, hakiman, hikmatlik, fasihan, balig'an, so'zman gap usta edi deydi. Yahlumu fi mawdil hilm. Kan qo'saqlik qilib afu qilgan o'rinda kan qo'saqlik qilib afu qilib o'tdi. Va yashtaddu fi mawdi' shidda. Qattiq tutilgan chaqda qattiq bo'ldi. Val hilmu indahu ag'lab. Lekin kan qo'saqlik afuchanligi bakrak ko'pdi deydi. Egri bosibdi. Keriman, sehi, nait mard. Biz pul bergin deb qachchida bir o'tadigan. At minib kelgan bo'lsa, biz atlarni bergan bo'lsa, mina deb bir o'tadigan bunday sahitdi. Badilan lil mali, pulni haydab turadigan, berib turadigan. Yukrimul vafidin, boshqa yerdan kelganlar, o'mak bo'lsin, shuni izlab, yo'qlab kelganlar bo'lsin, ziyoratga kelganlarni izzatlab, ularni mehmon qilib shunlarni qilib dedi. Va yuhsinul qira va yaqdul hawaij. Qira degan mehmonni obdan kutib olibdi. Hazrati Xadija Rasulullohga dastlab qatim vahiy kelgan chog'da qo'rqib ketgan chog'imizda vallahi la yukhzikallohu abada. Alloh taolo har insonni unda qiyin ahvolga tushib qolmaydi, xar qilmaydi. Innaka la tasilur rahim va tuqrid dayf va tuksibul ma'dum va tu'inu ala nawaibil haqq. Tuqrid dayf degan mehmonni obdan kutib yaxshi qaraysan degan. Va bu nihoyat yaxshi xislat. Bu insonda bo'lsa madinadigan bir xislat bo'lgan ekan, yaxshilikni alomati. Mushu nimami Hazrati Muaviyada bor ekan. Yani mehmon kelsa, balkim qo'y bo'lsa, achib qo'yni so'yib bilan kavob qilib bundan qilgan. Ibrohim alayhissalom shunday qilgan. Ha, shunda mehmonni qo'yg'achida muzaydimizni bo'g'izlab bilan ja bi'idin hanif vafidin shunda jiroqdan kelgan kishilar Nomayada Abdulloh Vafidin bizlarni Tullabul Vafidin azlarga boshqa yurtlardan kelib o'qiyotgan o'quvchilar. Onun işlerini bir taraf qildigan, rasmiyat bajaradigan idarani idaratul vafidin, muraqaba degan ish. İbrahim Aleyhisselam'ın muzayını öldürüp israfçılık olmam dedi, israf dedi. Ya israfçılık olmaydı. O ikram-ı dayısının cümlesinde var. Muzayını boğazaplan ırk taşlaşıttı, o israfçılık oldu. Meymanlar basın toyuzlayın, özü kavaklı deydi onu. Muşundan onu biz ma sırtqı, zahiri bazı şirket bilan bek bo'lib ketib, ma haqiqiy qalbni isloh qiladigan masalaga vaqt chiqarmay qolgan gap. Aslida islomning javhari bizning ruhni poklash, qalbiy dunyoni pok tutish, illatni tozalash, sog'lom aqida bo'lash, ma shu bakrak ahamiyat berishimiz kerak. Diyorimizda shu tavhidni ruslaymiz, nima qilamiz deb chiqqanlar aslida cho'ngimni qilib qo'yib, ma furuat bilan g'ijilishib baka energiyani sarf qilayotgan ahvol. Aslında muşu tarafını rusulsak o başka kişilerge o'zligidan joyi tushib ketganlar. Ala inna fil jasadi mudg'a iza saluhat saluhal jasadu kullu. Boshqa tasarruflar ham joyida bo'ladi. Endi axloq yaxshi kishi bo'lsa, u cho'qim unda xayrlik bor. Axloqda bir qanday bo'lib qolsa, unda aqida boshqa masalada kashil bor deb bilsak bo'ladi. Ve yaqdul havaj, men hojatmanlarning hojatini ravo qildi. Biz masalan qazi bo'g'ilib qoldim. Deb kelsa uning puli bergan. Va bolam doktorxonaga qolibdi, operatsiya qilsa uning puli bergan. Ya qaz urib to'silsa uning puli bergan. Yani shunda hojatdan chiqdi degan. Ixtalafatun nasu fi hubbihi. Kishilar amroqli va o'chli va mundamdi. Havariji o'chqo. Buni boshqa sahoba boshqa bir guruhlar uni amroq. Demak, shunda ikki taraf bo'lib qolgan bir shaxs endi. Ba'zi yaxshi ko'rdi, ba'zi yoqtirmaydi. Va lam taxtalif fi fadlihi. Lekin buni yoqtirmaydigan odam bo'lsa, bunun fazilati, bunun ortiqchiligini hammasi e'tirof qildi. Unda kamsitadigan ya unda emas deydiganlik yo'q. E'tirof qilib turib, lekin siyosiy mavqe o'xshamanlikdan yoqtirmagan bo'lishi mumkin. Hatto Hazrati Muaviyami Hazrati Ali bilan siyosiy tortishib qolgan. Lekin shu huzurda Hazrati Ali haqida ba'zi nimalarni so'rasa, biz burun o'tdik-ku. Hazrati Ali haqida qanday odam tayyorsa, shundan o'chi odam bu deb nima qilsa, tavsiya deb yig'lab ketgan. O ya men tursam unda düşmanımni maqtamtang deb uni urib nima qilgan bo'ldi. Asli bu Abu Sufyan Qurayshning kattasi, ya'ni cho'ng liderlarining birisi. Ya'ni cho'ng bir siyosiy oilada, siyosiy rahbar oilasi cho'ng bo'lgan. Demak, siyosiy ang shu oilasidan tasbih etilgan. Nazara Abu Sufyan ila waladihi Muaviya va huwa g'ulam. Abu Sufyanmi buna cho'ng donishmand siyosiyning birisi. Bu bir kunda bolasi qarab, endi bolalarning kichkida alomatlari ma'lum bo'lib qoldi. Mau liderlik sifati var, ma'anda mandaning sifati var deb ko'ngil bo'ldi endi qilib harakatlardan. Bolasida qarab, bunda alohida bir rahbarlik, dohiylik alomatlarini ko'rib deb ekan. Inna ibni hada la azimur ra's. Ma mening o'g'lim haqiqatan buning kallasi bak cho'ng. Endi azimur ra's deganga diqqat qiling. Aslida ma kallani endi yo'g'on sifatlasa bu dildikni oladi. Azim ras. Lekin bu yerda bu nihoyatda kallasi o'tkir, kallasi ishlaydigan, kallasi cho'ng narsani o'ylaydigan bola demakchi. Va innahu la khaliqun an yasuda qawmahu. U haqiqatan shu o'zining qavmiga xo'ja bo'lishga loyiq bu. Demak, shu Abu Sufyanmi oldin farosat bilan shuni sezgan. Bolasininki shunda cho'ng odam bo'lganligini mo'ljallagan. Faqalat ummuhu, endi desa Muaviyaning onasi deyiladi. Bu Muaviyaning onasi hozir. Ummu degan, ha? Abu Sufyanning onasi emas. Qavmahu, o'zining qavmi nima debdi. Ya'ni o'zining qavmiga xo'jalashma deb to'nkirab, takiltuhu illam yasud al-araba qatibatan. Butun arabga xo'ja bo'lmaydigan bo'lsa, men undan ayrilib qolaman yoki endi balam bo'lmay ketsin degandek. Demak, onasi hozir Muaviyaning iqtidorini bakrak tunib ekan. Dadasi mush Qurayshga xo'ja bo'ldi deb tarix davrida sal kichikroq o'ylab ekan. Onasi butun arabga xo'ja bo'lmasa hisob emas deb ekan. Sakalatku ummuk deb ishlatdik-ku biz nashqadan. Shu onasi bolasidan ayrilib qolishini bildirdi hamda. Xuddi bolam bo'lmay ketsin degandek bir ma'noda. Va vasafahu Abdul Malik ibn Marwan. Bu Abdul Malik ibn Marwan shuning jamoatining bir xalifasi. Madinaga vali bo'lgan. Keyin xalifa bo'lgan-ku deyman. Indama marra bi qabrihi. Yani bu cho'ng buvasi bu. Muaviya. Shuning qabrisining qashidan o'tgan chog'da faqala innahu kana yantiqu an ilmin. U so'zlasa bilib so'zlaydi. ويسكت عن حلم. كم قۇچاقلىق قىلىپ بۇندا جىم توس تۇرتتى. بۇندا ئاجىزلىقتىن، بوشاڭلىقتىن، بوش كەپ قالغانلىقتىن جىم بولۇپ قالمايتتى. كەم قۇچاقنى مەيلى دېيىۋېتىپ، بۇنىڭ بىلەن تەڭ بولماي ياكى بۇنىڭ ھەمدە چىغلاپ يۈرمەي دەپ ماندا جىم تۇرتتى دەيدۇ. وكان إذا أعطى أغنى. ئەگەر بىرسىگە بىر نەرسە بېرىپ قالسا، باي قىلىۋەتكۈدەك بېرىپتى. شۇ بىر ئۇدۇللۇق بىر جېنىنى ساقلاپ قالغۇدەك بىر نەرسە بېرىپ يۈرمەي، 100 مىڭ، 200 مىڭنى ئۇندا بېرىۋېتىپ، ئۇنى بايلار قاتارى كىرگۈزۈپ قويىدىغان ھالەتتە بېرىپتى دەيدۇ. يەنى جىق بېرىپتى دېمەك. ۋەتەندە بەزى زاكات بەرسە، مەسىلەن، بىر 5-6 مىڭ زاكات كەلگەن بىر ئادەم بار، بولمايدۇ دەپ بەزى باشلار چىقىۋالغان، بۇ بولمايدىغان ئىش بۇنداق قىلسا. ھەنىپى مەزھەپتە بىر ئادەمگە بەرسۇن. وكان إذا أعطى أغنى. بۇ ئەمدى زاكاتنىڭ مەسىلىسى ئەمەسمۇ؟ بۇ ئادەتتە ئەمدى سەخىيلىك بىلەن، مەردلىك بىلەن بۇندا پۇل تارقىتىپ پۇل بېرىپ قىلغان ئىش. بىزسە ئۈچكە ياردەم قىلسا بولۇپتۇ دەپ كەلسە، زاكات ئۇنىغا بېرىدۇ. ئۇنىڭدىن سىرت ئەمدى نېمە بولسا بېرىدۇ. بۇ ئەرەبلەرنىڭكى ياكى ئىسلام دەۋر كەلگەندىن كېيىن دەسلەپكى مۇسۇلمانلارنىڭكى مەردلىرى ئاشۇنداق. جەفەر مەسىلەن. جەفەر ئىبن ئەبى تالىپ. ھە، ئاشۇنداق مەردتى. ھە. يەنى ئادەتتە بىزنىڭ ھازىرقى مۇشۇ ئەسىردىكى ئادەملەر ئەڭ تەقۋادار ئوبدان مۇسۇلمانلار دەيلى. شۇ دەۋردە ئوي تېلېفونلىرى بەك ئوبدان كېيىن ماڭا بېرىۋەتسىلەر دېسە، گەرچە بېرىۋېتىشى ھەم ناتايىن. ياكى ئەمدى بىر ماشىنا مىنىپتۇ، سانتانادىن بىزنى مىنىپ كېلىۋاتقان بولسا، مەسىلەن ئەمدى بىز كېلىپ شۇ ماشىنا ماڭا بەرسىلەر دېسە، ھە، كاللاڭ جايىدىمۇ يا بىزنى ئىچىۋالدىڭمۇ دېيىشى مۇمكىن. كاللاڭنى سۆگىلەپ قاپتۇ دەيدۇ. ئەمدى ئاۋلا سانتانانى بېرىۋېتىپ، ئېسىل كەستىم، نوچ سائەت بولۇپ قالسا مىڭ دوللارلىق. ما سائەتنى تاقىيا كەستىم نوزۇپ، ئۆزۈم مۇندا يالىڭاچ كېتىدىغان. يەنى شۇنداق تۇرۇپلا كەمبەغەل بولۇپ قالمىغان. دېمەك، ئاشۇنداق ئېسىل ئات، شۇ چاغنىڭ نېمىسىدە ئەمدى ئېسىل ئات، 10 مىڭ تىللاغا ئالدىغا ئېسىل ئاتنى مىنىپ كەلسە، بىر ئارابىدىن كېلىپ، ما ئاتلىرى بەك سەزگۈر ماڭا بەرگەن بولسىلەر، ئالا دەپلا، توننىمۇ كەيگۈزۈپ قويۇپ، ئۆلتۈرۈپ قويىدۇ. وإذا حارب أفنى. ئەگەر ئۇرۇش قىلىپ قالسا، دۈشمەننى يوقىتىۋېتىدۇ. بىر نېمە قويماي تۈگىتىۋېتىدۇ. يەنى ناھايىتى ئەمدى قەھرىمانلىق ئۇرۇشتا نوچىلىقىنى ئىپادىلىمەكچى. ئادى ئىبن ھاتىم نېمە دېدى؟ 100 تەڭگە، 200 تەڭگە سورامسا ماندىن. ماندا 100 مىڭنى، 200 مىڭنى، بىرەر مىليون ماندا سولامسا دەپ ئاچچىقلىغان. ھازىر يوقىلاپ كەتكەن بىر خىسلەتنىڭ بىرى تەڭگە. ھازىر دۇنيا ماددىيلىشىپ كەتتى ئەمەسمۇ؟ ماددىيلىشىپ كەتكەندىن كېيىن بۇ خەقلەردە ئاشام، شۇ ئۆزى سىقىمدىۋالسام، نېمە قىلىۋالسام دېگەن مۇندا بىر نېمە شەكىللىنىپ، دۇنياغا ئېسىلىش ھالىتى شەكىللەندى. ئەمەلىيەتتە ئاللا تائالا ھەممە ئادەمنىڭ يەيدىغان رىزقىنى بەلگىلەپ. بىر گىرام ئارتۇق نەرسە يېمەيدۇ دۇنيادا. يېمەي كېتىپ قالغان يوق، دەل يەيدۇ. لېكىن ئىنسان ئۇندا شۇندا ئالدىراپ كېتىپ، نەپسى بالاسى بولۇپ قالىدۇ. نەئەم، لەقەد كانە سائىسە ئۇمەمىن. ئەسلى سائىس دېگەن نەدىن كەلگەن؟ سىياسەت. سائىسە دېگەن ئاشۇ ياۋا ئاتنى مۇندا ئەۋەشكە كېلىپ كۆندۈرۈپ ئات بېقىش ئىشىدىن كەلگەن. ئەسلى سائىسكە ئات باقار. مىللەتنى مۇندا ئەۋەشكە كېلىپ ياۋايىلىقىنى نېمە قىلىپ سىزىقىدا ماڭدۇرۇپ باشقۇرۇپ ماڭىدىغان ئادەمنى سائىس دەيمىز. سىياسەتچى. دېمەك، مىللەتلەرنىڭ سىياسەتچىسى بۇ. يەنى شۇنى سىياسەت بىلەن باشقۇرىدىغان، ئۈممەتلەرنى، مىللەتلەرنى سىياسەت بىلەن باشقۇرىدىغان كىشى ئىدى. يەنى شۇندا كاتتا سىياسىي ئۈنتى دەيمىز. ۋە مۇراببى دۇۋەل، دۆلەتلەرنى تەربىيەلەپ، ئادەم قىلىدىغان. ۋە رائى مەمالىك، مەملىكەتلەرنى پەرۋىش قىلىپ باشقۇرىدىغان. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه لجلسائه يوما. عمر بن الخطاب سۆھبەتداشلىرىغا سورۇندا ئولتۇرغان كىشىلەرگە بىر كۈنى مۇشۇنداق دەپتىكەن. تەزكۇرۇنە كىسرا ۋە قەيسەر ۋە دەھائەھۇما. سىلەر كىسرانى قەيسەرنى تىلغا ئالىسىلەر. ئۇلارنىڭكى ناھايىتى بەك سىياسەتچى، بەك تەدبىرلىك، دۆلەتنى باشقۇرۇشتا بەك ئۇستىلىقىنى تىلغا ئالىسىلەر دەيدۇ. دەھا دېگەن دانا، تەدبىرلىك دانالىقىنى تىلغا ئالىسىلەر. كىسرا ئەنۇشىرۋان، ھە؟ قەيسەر. ۋە ئىندەكۇم مۇئاۋىيە. سىلەرنىڭ قېشىڭىزدا مۇئاۋىيە تۇرسا، ئاي، كىسرا قەيسەرنىڭ ئۇندا دانا، بۇندا تەدبىرلىك، بۇندا سىياسىيدا تىلغا ماختاپ كېتىسىلەر. يەنى چىراغ قاراڭغۇ، جىراقتىكى موللا، داموللا دېگەندەك بىر گەپ دېمەكچى. دېمەك، ئۆمەر ئىبن خاتتاب مۇئاۋىيەنىڭ قەدرىنى بىلىپ قويغان. شۇڭا ئەمىر قىلغان. يەنى شام تەرەپكە ئەمىر قىلىپ تەيىنلىگەن. ۋە مىن ئاجائىبى فاراسەتىھى. فاراسەتنى بىز نېمە يەنى ئۇيغۇرچە پاراسەت دەيمىز. لېكىن ئالدىن بايقاش، سېزىۋېلىش ئىقتىدارى بۇ. Demak, farosatining ajoyib g'aroyiblaridan shunday ahvolni bor edi. Annahu qala bir kun munda deb ekan. Inna ahla Makka akhraju Rasululloh. Makka aholisi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Makkadan chiqarib etgan. Fala takunul xilofatu fihim abada. Shunga hargizmi xalifalik ularda bo'lmaydi. Ya'ni Makkada xalifa bo'lgan shu. Va inna ahlal Madina qatalu Usman. Madinaliklar Madinada Hazreti Osman o'ldirildi. Nima? Fala ta'udul xilofatu ilayhim abada. Shunga xilofat Madinaga hargiz unda qaytmaydi. Demak, bular shunda xalifani o'tagan joy bu. Payg'ambarni chiqarib o'tgan joy, uya endi Rasulullohdan xalifadan mahrum qildi. Bundan keyin xalifalik boshqa joyda bo'ladi deb oldin mo'ljallab qo'ygan. Taxayyal idza shi'ta ma'rifata fadla siyasatihi. Uning siyosatining fazilatini, ortiqchiligini tuymoqchi bo'lsang, xohlasang, senda xiyol qilib boqsin deydi. Al mawqif allazi sarat ilayhi al ummatul islamiyya ba'da fath ash-Sham va tughurihi. İslam ümmeti Şam'ni va Şam atrofidagi erzlarni, chegara rayonlarni fath qilgandan keyinki İslam ümmetining ahvoli naga berib to'xtadi, shuni xiyol qilib boqdi. Sug'urni biz chegara rayon eg'iz dedik-ku. Sag'ir degani bitta eg'iz. Chegara eg'izimi deymiz hozir. Ha. Va ba'da fath Misr allati aqallu wasfin laha ma qalahu al-Iskandar al-Maqduni va Misrni fath qilgandan keyin shu chog'dagi vaziyat qandati bunda xiyol qilib baq. Allati aqallu wasfin laha al-Misr fath qilindi. Misrni aqalli holatda bir sifatlasak nima deyish mumkin? Misrninki o'rni martabasi haqida Iskandar al-Maqduni bunda degan. Musha hamda eng bir aqalli sifati bu. Bo'lmasa Misrning qadr qimmati undan katta. Iskandar al-Maqduni unda degan: Inna Misra markazun lil alami bi asri. Misr bütün dünyanın merkezi. Bi asri degan butunlay butun. İzan ba'asat minha ansafu aqtar. Uningdan davlatlarning yerimi uningga tutishib chiqsa demak-da. O'sha degan qo'zg'aldi. Idim ba'sa ashqoha deb bor. Ha, qo'zg'aldi degan gap. Lekin Misrga shu chog'dagi, shu asrdagi ko'z ko'ringan davlatning yerimi degidek shu Misr chegida shu atrofida deydi. Endi demakchi. Shunga tutashgan demakchi. Fa innaha tamurru bi jami'il amsar. Davlatning yerimi buning tutsa, bu hamma davlatdan o'tadigandek, shunda o'ta yo'ldagidek bir davlat emas. Xuddi Misr ham hamma davlatdan o'tab bunda mangdigandek. Ya'ni strategiya o'rni muhim demak. Fayashulu alal qabid alayha. Shu Misrni qo'l ilkida tutgan kishiga qulay bo'ladi dedi. Al qabid alayha degan Misrni changilig'i chegizib olgan kishiga qulay bo'ladi. An yasila minha ila haythu yurid. Xohlagan joyga berish qulay. Misr qo'lda qoldi, Misrdan Falastinga chiqadi, Misrdan Sudanga boradi, Misrdan Italiyaga, Turkiyaga boradi, hamma yerga boradigan joy bu. Muhim o'rin demak. Al qabid degan tutgan, siqimdab turgan, al qabid ala dini kal qabd al jamr degan narsa. Xohlagan joyga Misrdan bora oladi. La ashukku fi annaka tudriku markaz ash-sharq al-islami. Men shak qilmayman. Sen cho'qim islomning sharq tarafidagi rayonlarning markazini cho'qim buni tushunib yetsa. Iza hadhihi al-hal mush ahval qarta sharqdagi islom dunyosining merkezini obdan tushunib olaysan va markazul g'arbi izaahu aydan g'arb davlatining qarashidimi bir nuqtaliq davlat ekanligini tushunib olaysan. Ya'ni Misrning o'rni shunda nihoyat ahamiyatli bir o'rin demak. Iza degan hududi va ta'taqidu, ya'ni ishonamanki sen shunday deb qaraysan, annahu min a'sarul mawaqi' va ahrajuha. Eng qiyin, eng muhim o'rin demakchi. Yo'q, Misrni fath qilganda, eng qiyin o'rinni fath qilgandan keyin, ana Shamni fath qilgandan keyin, Shamning atrof chegaralarını fath qilgandan keyin vaziyatning qandayligini o'ylab boqdim deydi. Unzur li amalihi radhiyallohu anhu. Hazrat Muaviya Sham, Misr, mushun valisi bo'lgan. Shu Hazrat Muaviya qanday ish qildi? Ishiga qarab boqdim. Fi fath hadil juzur. Mushu orollarni fath qilishdiki qanday ish tutdi, shuni qarab boqdim. Qaysi orollar? Va ya jazirati Iqritish. Buni Krit deb ataydi ekan. Va jazirati Kumis va jazirati Rudus. Bu hammasi mush Livan, Turkiya, Gretsiya orliqidagi O'rta Aqdengizdagi orollar bu. Qibrисmi bor masalan. Shu chog'da musulmonlar fath qilgan orollar bu. Mush Muaviya shu chog'da dengiz armiyasi qurgan. Dastlab qilib musulmonlar dengiz uchib jang qilgan nimasi shu chog'. Mush orollarni egillagan deydi. Va jazirati Arvada, ya mush jazirani mush Qibrismi bor shuni ichida. Tajiduhu adraka bi basiratihi al-ma'na alladhi la hadathu duwal Urba fiha al-an. Mush orollarda, Misrda masalan, Yevropa davlatlari mush o'rinning muhimligini tushunib yetgan. Hozir Yevropa davlatlari shu tushunib yetgan mush mazmunni Hazrati Muaviya shu chog'da tushunib bo'lgan. Demak, Yevropaliklardan necha asr burun buning tafakkurimiz. Va asbahat tatazahamu alayha min ajli. Shunga u bak muhim o'rin ekan, stratejik o'rin ekan deb hammasi bas-bosdi bunda egilashga qiziqib qolayotgan o'rin bu. Va inna amalahu fi zalikal vaqt amalul hakimil halim. Hazrat Muaviyaning shu valiylik vaqtidagi ishlari, ki xalifa bo'lgandagi ishlari nihoyatda hikmatli bilan ish qildigan, keng qo'saq, oldin ko'raman holat qilgan ishdir deydi. Al-aqil al-hazim allazi qila fihi aqil, keskin, ha? Kesib-kesib qildigan bir ishni. Bunda bir aqlning ishidi. Shu nimaning haqida endi keskin ish qildigan aql, tadbirlik, dono kishi haqida bunda she'r aytilgan. İlbas likulli halatin labusaha. Her bir holatga o'ziga yarasha munosib kiyimini kiygin deydi. To'yga olsang, to'yga loyiq kiyim. O'limga olsang, o'limga loyiq kiyim kiygin demoqchi. Imma na'imaha va imma bu'saha. Ya isilini yoki nacharroqini kiygin demoqchi-da. Har bir o'ringa munosibini kiygin degandek. Demak, bu kimning ishi? Aql kishining ishimi? Aql kishi munosib ishni tutadi demoqchi. Sana kursiyel mulki bil ubbahati vel azama. El ubbaha. Padişahlık taxtini qo'g'di dedi sana. Nim bilan? Bil ubbahati vel azama. Ulug'luq saltanat, shon shavkat bilan bunda haybat bilan qo'g'di dedi. Burun Hazreti Ömer masalan, Ebu Bakr, Osman bu xalifalar qanday qilgan? Muhofazatchisimi yo'q. Bunday bir to'polon bilan beshini qo'yib uxlardigan, tashib hech kim bilib o'tirasi o'tirib fursati bor masalan. Oddiy sodda, bak dabdaba qilmay unda o'quv tutgan. Lekin Hazrati Muaviyachi qo'g'dug'chimizni qo'yib, qasrda turib davlat so'g'an. Hatto shu mushaqdimi Hazrati Umar bu qanday gap? Sen bunda bir xil cho'ngchilik bilan, shon shavkat haybat bilan bunda amaldorlik qilib o'tibsan degan chog'da Meyalik xalqning tabiati bizningga o'xshamaydi. Bu yerda xalqlar bunda oddiy sodda yavash, bunda ko'ransa ko'zga ilmaydi. Shunda haybat bilan tutsak, ondan bo'yin egdi bular. Shuning uchun qildim deydi. Ya'ni oddiy soddalik nimani odamni to'g'ri tushunmaydi. Undan keyin bu xalqning oldida biz unda oddiy soddalik nimani qilsak yarashmaydi. Unda haybat bilan sur ko'z tutib, undan so'rashimiz kerak deb bundan. Siyosatning ustunligi nima? وجذب إليه القلوب بحسن المجاملة. Mujamala degan bizning mehmon kelsa, bunda bir kishilar bilan ko'rishib, nima qilsak, takalluf so'zlari, xush muomala qilamiz-ku, shu mujamala deymiz. Atay takalluf qilib, chiroyli xush muomala qilishni mujamala. Va malakaha bi jamilil muomala. Jamil muomala degan shu. Demak, kishilarning qalbini yaxshi muomala bilan o'ziga moyil qildi. Siyosatning shu. Xalqni boshqurishda Hazrati Muaviya ketdi. Fahabahul adu. Shundan dushmanimi bundan sal tap-tatgan. Buni tegish qilsak, butun odam qo'llaydi buni. Aslan yengilolmaydi deb unda tap-tatib turgan deydi dushmani. Va tamaa fi karamihi as-sadiq. Buni do'st kishilar olsa bizga sehrli bilan in'am tartiqlarni berdi deb bunda tama qilgan, yaxshilik qilishini umid qilgan. Undan keyin buning hukmronlikka davomlashgan. Haba degan haybat, tap tortish, qo'rqash degandek. Ishonch bo'lsin. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk.